नखरा तासिंगो काम खायलाय जंनाय माने तिनि सालसानि सालनो borok bufang eba bakla rok bowui jai jor pari dikhe complete khai kam khaina rok hingkhe jai jor bona rok eba kam khaina rok 8 jona norok nukuna chini mangpili o norok no phunukgui tongo abo hingkhe complete ongjak complete wngbaikha tini no tini 28 tarik January mas 2024 jai jor oride eba yakrai complete wngkha swnambaikha belai no naithotok khai swnamkha amo jai jor सरकारनि हयते एबा हापांनि हयते माया फानो याktwngni kamai bai lama eba jaijor eba bridge kosto mosto khe swnamlaikha yango nugui mangkha na norok chini mangpili o Mau pan cái nắng này, tụi bay bị chặt, pan cái gì chặt. Tụi cái nó soi lại. yang norok nugui mangkhana jai jor bolai tonglaio chini tripura hapang chini government ni thani koimung blai onek bar no rika haifan maya ni bagui sak baithang no rang jomogui lebar nawui ma khlaikha rangmari kwbang ni bufang no bo kotor bufang no asta jona khai ma balai norok no phunuknai mo nokphang je kam khairimani koijono lebar nawui eba bwswk kai borok no chukti riwi kam khlari tong norok naitongdi chini mangpili ni bisingtwi no norok no teibo phunuknai naitongdi ikomo jai jor hingkhe mongya kami RD block bai khopjago BC hingkhe Ramkrishnopur ADC village khopjago kami hingkhe mo village Bahadur Chandrapara Karepara khlaio oro box culvert kwrwini bagui government no onek bar no mongya block rogo koimung blai rok rijak application no rijak action plan no dajak haifano tabuk jorotwi 25 year kawi tongkha koimung blai rok rimani hapang thango phaio wngwi thango haifano jai jor rok swnamjakya aboni bagui norok no kisisa mangpili phunuknani bagui ang lukurok no kobogo hai
Jotono social media ni bisingti ang abono message sinani musungo tamni hinke sing kabangma yagolo sing jai jorok samlayo RCC box kalbar samlayo haipano sing sorkani government ni subaso maya 15-20 বছর রংজাক ও জাইজর গানরক নুখনা মাংফিলিও ববা হাইকে জাইজরক সানামজাক aboni magino ang chini tirpra hasteni lokorokno koinan musungo taibo tongo chini abo hai chini kamio no bisibak tongo jaijor hamia sikon chikon haipano sing government no nayakarei sing kisamisa subalayane eba kisamisa jotona rang khoksa khoneke khatioi jaijorok sanamangkhangke belenya janai sing sarkarno subasuk sarkarno help thani sing mayangke dikepan chungto himna nangnai bile government nok se mayakare hingke kuno naikele hangke hingke mo kami hingke mongya kami RD block bai khobjago panchayat hingke Ramkrishnapur LC village mo kami ni bumung hingke Bahadur Chandrapara mo road yang tuje himjago chini Bahadur Chandrapara to Rabiapara road aboni jaijor hingke hapang jotino nugui tongkha hingke borok phaiei bo naiphainani bagai busuk tongna ba bakla rok bufang jaijor rok ba busuk tongna ba 3-4 bosor hingke bai thangpinai abono ang message rinani musungo chini government hapangno mo hingke 29 Krishnapur assembly bai khobjak kebo chini minister neta hinjaknai kebo phai visit khaipeya haipano kabangma koimong blai ro rijak ang sakbai thangno onekbar no rijak panchayat rogo thangai rogo haipano ingya ni bagino step manakha sing to himna nangai bile school ok thana nango cherok laisna nango himna namani bagino abo haike step khaiei sak gondijini rangbaino kabangma rang maribaino o jaijor maslamka 8000 khai chukti borongno rijak norok nukui mangkhana chini mangphilni bisingtinyo boba haike jaijorok swnamjak hambai jotono naitongmani bagai